Tugasomu ya umwancho murgereri weritkoria ijuma tariki 14 cy'umutienyi o gatano na kabere umwaka w'ibeci bw'ibere na mirongo ibere na isato ane cingak cingiye kerongwege na bunaritkoria undi genderete ko baritoera rukegima nane no genderete kwego kya aso ko bwatia emiroberi yonse gataseni kya Ndizi TV na bwo obwansu bwo Gusii na manga genderete korekana imense ya Kenya anene kerotoroche abarayi anene korwase kya United Democratic Alliance bagenderete kogania abananchi gokoro korobekana koro komurembe egekogera nigenibo y'abananchi nyinge ko bage gusariwa cinga kicho korobekana ndoroche buno mwaziri w'uburendi bw'imekidure Kindiki nigaikeranire ase county ya Narok nenchire mu yokorigereria amangana y'uburendi asenseme yoko bwa anene ko bwatkana norobebe ensemo ya Transmara West kore nechinga kingi omwancho murigereri ekerongo kwarigania SMS Amayia Chinsa Isano na Ibere iriongo manyina kwariganirie asenchera ere yobwenge norabuna sensemo ya Facebook na bakogendera gotonyora wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube gotonyora wetera Ndizi TV News asumutandao Twitter na wetera @Ndizi TV News ero togendera gosanga na boigo kwemanya amanke urito kubwatira nere kwenekia bunago ikeira sensemo imenyerero nigakoro kwa Auta na ncheri etariane Everlyne Osero kabana ntwe komerio Mwancho muri bonongo kwariganto ya chaka sentra ya bene korwase county ya Kisii ya wasegati ya baunchoreria abakorera ubonchorera bwabo ase gusemage ga stage ya unique nigo babo kanomo ichano magayo konyora ebibanda byabo birusire asayo ne bibande bingao kobekwa nabo igo ebinto byabo byokonya ebyo bagachitasayo bitayo nigo korengana baraba bateba babunekera bakobore nigo bagotewe buna no gucika kwa beta gokorwa somu governor we county ya Kisii Paul Simbarati ikobwatkana no gotagorwa kwe bibande byo egento nonya nabo babere bakugikeria na kugania koiraniriwa ebanda byabo eri bagendererie obonchoreri byabo egekogerano bakorusia engere yabo aroro Samarita nkuru kwa Irene ncheno mu nyabiasara town etwabokire bono mambi twanyorire byoski bekira stokobera binto bito toko nimbiyo bona tukuburie gavana iga na kiera nyari kana urwe oda korwa bisi byoski bibe kutosinywa stoko chintore na abana koragera torekereke monto takeire gokora buno nabayiburi twasabire gavana yaito etorore na intubu nabanyabiasara eto tedo gototiga igoto gosumbuka etwabokire bono mambi togocha ase biasa bitu bya kawaida kera rito tokwerira twanyora chikote na chibe kirororo tokoboria twanyora ba security baroro bagote bari n'abantu ba nyumba 10 no bari rete bintu bate bana simbo takere bintu beito stock eto yons ba arabra simbo reto authority inde be kugaiga bono ntuntu mendingi tokana ande bone bagasine gotiana ngango torigi bari batongete maragoba ntuntu mendingi tokora bono no tokobera nsa igeke mambi gatwaboka twanyore byoski birororo none stock etase bitanda beito tokobeka mbiyo stock igechete twabori twate biguzi mbaga kyo ira simbaga kyancho tokonye tunabangina bechiro twagwakerete kuragaki Togotigana nayo nigo abarayikorwase kyama kya UDA hanena sensemo ya Kisii babiri baweso kyana kugikeria emeroberio yokorobekana yogenderete koroberiwa imeyense ya Kenya aso kwamereria okoba we serikali ya Kenya kwanza abaraya bomono nigo bamuchire abagusiana naso kumuramo murayiwense Dr. William Samoei Ruto nangotebuna okorobekana uko nigo kora chikoreta asare nene imeyense ya Kenya nigo baganirio korobekana ko murembe kwene kiwa na mono obwamate obuya egatia barai unenchira moyo goikirania magenderero ase county ya Kisii usiba minto into abagusie torandete Kenya ngima ndore go Eldoret ndore go Kericho tikatukwana wona so muno itu nga abarende barateba nga kyarenere rais na bata bamwao bararura bobere ndo nyora nga aenda magana munali abeto 27 abeyo igotoro chingono mugusio ro atwara asara igo nariko basabanga onye na oto okora mandamano titebe okora mandamano amani eri chuma liri bakora mandamano ebari kumuramanga marieta makongu abamu abo barayigurende president monyanera aramanyanga kitu ari kumurama etaunia nonye na atora magendro ndos mwareri muisonda achagaiga na atabenge geti kiendege kebeko akabeka industrial park agatoa industrial park agatoa cheap housing wana geto kubarama aracharinde na to magendero ayo takwe mincha nere kakigo nariko basabanga
naenda maandamano anda arangeri kuna Sifuna naigwa nga guchakira Monday, Tuesday, Wednesday aba Gusii na otoko ri biasara ama toka yetu na gutira guchiaria toira Nairobi twachukona chingeni chetu no chikurwa chiagenda Nairobi one kira maandamano aokorwa yari teri kujara gweta naro kya maandamano naroro kwanyora nga matoka ayo asara kire chingeni chi asara kire ngokonyora asara tari Gusii okonyora asara iko nari ko basabanga tigatutemo ko baba twereru nabagambya abaitu tuchorete kimuranche tema guchamo investors igo bwatoboremu kobera gusiga bona abantu baminto tujake kwandamanaga tujake gusiika chiduka gotokoreto boba investors batame titorosi besa gwitire biashara byaito egere account yiteta kae umugabana wito Simba buruchi besa gokorera magenderero agotoroseria makori egere mujako momyo kina twara gusabana no mugabana monyene tenene gente kya manamano geka Omubunge okitutu cha Cheno ta Jafet Nyakundi nigo agikeirio bwa matobu be ubogendrete koine kiwagati omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati na weigo muchumbe we bunge ya South Mugrango Silvana Osero okwana skuli ya secondary ya Sensi meye bunge yochinga kichoko ena ne bus nigo Nyakundi atebire buna okongusana noko nigo kokora turubanye gosikwa biro oturubanya amagendero ase serikali ya county ya Kisii na korete bicha embe ase county yega nigatere na sensemo yaye na tayari ase okoreto bwa matobya egatia baraya babere elioko bakonya gokoremere maso bwamo na goikirania magendero asaba nanchi Tenko basabagaki abaraya babaito bonse pi uchakira no mugabano ito Simbarati umono minto Silvano Osero n'abachumbe baito bonse pi inchenko basaba gaki asobororo tigatore tomorembe Gusii ito ya sarikire tuachakire kurwana abana abamo abana baito bakure esengenju yekisegi chetu tubwate ntagete kubasaba barayi baito bonse pi asimwabeta nende nchenda yeta kugenda ndi umwana ominto Silvano Osero inkaransi no mugabano ito no mwana ominto korumata okorukuricha donyonga na machumbe bonse ntagete tote tuikaranse tuligereringa ki turagende mutu bunaba Gusii nimaete ninchomoke asaba bonsi asaba chumbe bonsi bacho Gusii ninchomoke kabisa lakini ngosa banyasaye nene ntagete aba Gusii baito bansabere ntagete ngende nkaranse na barabu babeke mese yemo tuikaranse tosolva mangana ya Gusii esengenta abantu bako chakie segiye nintu abarayi tuachakire segiye tuagerire Kisii county ebyasara byasarikire tuagerire abangina babwate ebyasara agali bakoni amatunda bakoni chingeni bakoni afukado ebyasara byasarikire abana baito ba boda bakure sengenju yesegi inchenta getenge nendi abarayi ababonsi pi tuikaranse tororenga kitogosuka mutu unabantu abamo na bunenjire moyogo ikirania magendero ase bunge ya bumachoge borabuni go omuchumbe bwenseme yo engineer Obadia Barongo aberega wikirana ase skuru yo boroso aya Nyamesocho asenjire moyo korotota gose ko nekyo chakiwa kobwa gachibwe birasi bya junior secondary ase ensemeyo nigo abaga ko igoro muroberio yo ase birasi binonya nabo byabere bigoteneniwa asegeka akorwa chingaki oro gose oboroso bwa betabo okobekwa bwoko agacha ebirasi ebyo asekeri agendete kwene kiabunayo negatia magendro ali agenderete gosalia betega koria chire chogwikirania ase ebungeyo Hi.
Are we ready? Yes. Haya, 1, 2, 3. Togotigana nayo nigo oboteneneri bwe kiama kia UDA korawa n'umunyakirogo bwe kiama kyo Sisimbarire amo n'umurikyo munene bwe kiama Cleophas Malala babiri bakugikeria okorobekana uko kwabirego gokorekana koirera abantu gosira magimabo n'abande gotigerwa chingoma echo bagenderete kogwenya ase chinyagetari au abaraya bonigo baganire nsemo yoborendi koimukia egetambukiro kebwenerete asikere batere buna ase nsemo ya bonigo bagenderete gosangereria saiti bwabarayi bali bagusegeta okorobekana nabayigo kisegi asibara chikorika oroboti ruokugania bagambiwe ase kigambere kenene yense ICC. The protest resulted in the following: 1, 9 lives were lost in Mlolongo and Kitengela. 2, destruction and looting of Eastmart and Quickmart supermarkets in Kitengela and Mlolongo. 3, attack on the Kitengela. Ruhusu mambo haya iendelee. Tumekuwa very tolerant, tumeweza ongea, lakini sasa tumepanga tukasema kwamba ni lazima tusaidie wanabiashara wetu ambao biashara yao inaharibiwa kule Kitengela na nchi yote. Ni lazima tusaidie wale vijana ambao wanapoteza maisha, na tumeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha jana halitafanyika tena. How are you dealing with economic challenges to the ordinary mwananchi by stopping that mwananchi from going around their day-to-day hustles through this campaign of economic sabotage and anarchy? How does the destruction of our economic activities witnessed yesterday and the days before deal with the cost of living? We have documented each and every death, each and every destruction, and in fullness of time we are writing to ICC to ensure, because Mr. Odinga and Mr. Kenyatta are culprits and perpetrators, should have good custody. Nakubwatikana nechise yechigendrete kwenekiwa ase orobebe gatie kaunti ya Kericho na waigo kaunti ya Kisumu ase nsemo ya Sondu uko gose chicheire abantu babere gosiria magimamo na bande wetani 15 gotigerwa chingoma echibagendrete kobwenia ase chinyagetari au bono nigo abarayikorwa ase kaunti ya Kericho babere bawe sokia na kugania chise yechi ogoika omwerio ase baganirie abantu kwenekyo murembe ekarabata na nigo bagendrete kobeke meroberio yokugayana emechande yekoirera chisegi mancho mulire linyora buna chiseye cyo nigo chikoreto kobwatikana no korwanirira chimbebe agati county ya Kisumu gosabagera nabo igo county ya Kericho eyo mono ebwate abasigisi. We've been here the whole of yesterday evening, the whole of last night, and indeed the whole day today. Our efforts have been geared towards bring about peace in Sondu and surrounding areas. As you are aware, it was sparked off by demonstrations that were done by a section of the community here, and the demonstrations became violent, and there were reactions from other members of the community in Sondu, which led to a chaotic situation the whole of yesterday and today. As I speak to you now, I'm happy that the leadership from the constituency and the sub-county, we've been able to bring the situation under control. We've spoken to the community in Sondu, the protagonists from both sides, and we've managed to calm the situation. Si kitu tunapenda hapa Sondu ni amani tu. Hatutaki vita na hawa jamaa. Si tunapenda tu amani. Ndio. Hawa vijana hawataki maneno mingi. Murai wense Dr. William Samoei Ruto nigagendrete korwe kurege tindi gochia se abaraiba Azimio la Umoja One Kenya ase okugania guturubania emirobero ya serikali okwana sensemo ya tharakanithi nigo rutabeire gagukana au kwana nine serikali gose handshake askiri atebire buna omurai wekiama kya ODM Raila Amolo Odinga nigatabwatie kerenga kerekia ase abakenya kurinde guturubania emirobero ya serikali yogoikirania amagendero asa abananchi. Kwa sababu we cannot accept anarchy in the Republic of Kenya.
Na ndio mimi nawaambia our handshake brothers, nyinyi mnapanga, mnatumia pesa mlizoiba kupiganisha Kenya, kununua vijana waharibu mali, walete fujo, walete maafa, kwa sababu hamutaki tuendelee kama Wakenya, mnataka kutuweka mateka wenu. Lakini mimi nataka niwaambie tutajikomboa kama Wakenya. Tutahakikisha ya kwamba tumefanya mpango, watoto wetu tuwasomeshe. We will not allow the handshake brothers to hold our country ransom and to take our country hostage by causing violence, by causing mayhem and anarchy, and by bringing chaos in our country so that they can stop us from educating our children and from ensuring that we support our farmers to produce food so that we can get rid of the shame of hunger, and so that we can plan for youth employment through the programs we have. They will not succeed. Tutawakalia ngumu vile mumesema, na ndio wanataka kuharibu dunia yetu. Na mimi nataka niwaambie, you never succeeded in the past, you will never succeed now, you will never succeed in the future. Muwaziri boborendi wa ime Kithure Kindiki nigo ikiranire ime county ya Narok kanena sensemo ya Transmara West asenchira ya moyo kurigereria oborendi ase ensemi yo kubwatkana niseye cyabere chikonekiwa ase amangana yorobebe korengana na Kindiki nigo abantu emeronkene na batana babere babeire bakobekwa byara ase chiseye chigendrete konekiwa ase omubaga o enoretet na boigonkararo askeri atebire buna eke kosi ya DSU kyabereye kubekwa sensemeyo nenchira ya moyo kubwatirana na babisabande boborendi korwa se ensemeyo kwenekeria abananchi oborendi boisaine ekero enganeyo egendrete kugayanwa. Mwanchi umurigereria inenga tiari na kwariganirete ase Amayia Chinsa Isano na Ibere korene na mange ngendrete go kwariganiria yina koretera senchira yo wengene chikoraga Chinsa 10 yendra kubwatimiro berionsi ya Ndizi TV ekerongo kwenyoria sensemo ya Facebook nigora tunyarwetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tunyarwetera Ndizi TV News aso mutandao Twitter @Ndizi TV News yeriyo togendrego sanga na boigo kwemanyia amanke iretariane Everlyne Osero tobwatirana nere Joshua Auta asensemo imenyererio nera Bel Nyanchama nero nekech bichanerio gichawo ikeire asenchira bene twaro buligere burobya naboigo umubaso oromotereru. Ndizi TV Ubwansu Gusii.